Omojumbe oino, mwarora ekero chipara chiariwe gusii iga, na econstituency eye, na South Mugirango, na Nyaribari Church, noo mwarora chipara chiarwegwe ase engencho abanto aba noo baisaranse nario twang'a egari. Momotebie arasoka korwa ororo, tiga abe ere ororo. Ogwancha boigo, naintwe eng'ombe eye nkonyerageria tore, nkonyerageria tore goakana ebango. Ekero tokonyeakanera, onye amabere kare oro, etokonyekama mpaka aere pi. Bari mokoigwa bobe, ateka. Inche buna omogabana oino, tingotenena ndore amagenderero gakoiruruka iga iga agende Homa Bay, amagenderero gakoiruruka agenda Siaya, amagenderero airuruka agenda Kisumu, amagenderero aya airuruka agenda ande, na inche lasima nyatangere gati igaa. Mwanche boigo? Tiga ngondore ase amaboko baria bagwancha. Ee, abande bagoteba ng'a oo Simba agoteba eng'ombe tokame, obeire omokami, nabeire omokami bono. Mwanche eng'ombe eyio ekamwe? Bogetutu mwanche eng'ombe eyio ekamwe? Mbuya mono.